eşkime sevgim bellidir. Gözlerin ahı değil düzü, vardı bir ay kimin üzü, vardı bir ay kimin üzü var. Nazlanır herden küsür eyler cilaya leyli. Nazile gördüm kimleri salmış belaya leyli. Şekkin eğer var sevgime soruş şemat etarda. Söz vermişem tavır canım ayrılma yoktu yardan. Göydeki ulduz ellidir eşkime sevgin. Leyli aleyli leylam hamiya edirem elam mecunam. O benim leylam şükür ola olup dünyam. Köydeki ulduz ellidir eşkime sevgin bellidir. Gözlerin ahı değil düzün, vardı bir ay kimin üzü, vardı bir ay kimin üzü. Almışam cana belasını hazirem, alam gadasını ele bil melekti kızı yaşasın ata anasını. سلام. جمعه 26 مرداد برای دیدن کشتی لوچو به ییلاق حاجی شیخ موسی بنده پی بابل رفتیم. حضور پرتعداد تماشاگران مخصوصا کودکان و بانوان حس حال جذابی به این مسابقه داد. این مراسم فقط یک مسابقه ورزشی نیست، بلکه یک رویداد فرهنگی تاریخی است. کشتی ها در سطح بالایی بودند. لوچو با قدمت 450 ساله به همراه ساز و آواز محلی اجرا می شود. کشتیگیرهای آماده اجرای فنون زیبایی از جمله کولانداز را داشتند که در تصویر مشاهده می‌کنید. جایزه نفرات برتر گاو و گوسفند بود که به آنها همانجا داده شد. Vardı bir ay kimin üzü, vardı bir ay kimin üzü var.